NjengoHlumelo, congratulations, siyavuyisana naye kuba sonke sivele entabeni. Ndifuna ukuthi kuqala apha kuni, isivelo negolide asinalo, kodwa ngegama lenkosi yethu uYesu Kristu uzawusayina apha ubhishophu, ndikhuphe ezi Bhayibhile. Ndiyabulela, Bishophu. Kumandi kum apha, kumandi kum apha. Abantwana bethu funeka baphume ezandleni, sibabonisile isiqalo sokuphila. Isiqalo sokuphila sabantwana yinkonzo. Uba belingafitshananga ixesha ngendibalisa ngam nabantakwethu, sasho singakanani, singakanani, umama notata nelile betwenye bamka, sakhuliswa ngabantu ngenxa yenkonzo. Cinga kuloo mama, wathi umama kabekwa phi ibhokisi, umatata behlulwahlulwe kudala, kuthiwa abanawuhlala ndaweninye bekhula, wathi kabekho. Kwathi umfundisi umyali kuthi singabantwanana sisenjende phantsi komakhulu, wathi siqala soba ze niphile ubomi obude ukoyika uThixo. Ndiza nokuthi ndibulela namhlanje, ndibulela ngoLwesithathu ndifika apha, ndafika apha kukho udade waseBhayi. Ndathi ke ulibaba lolo, kwenzeka ntoni kuye? Akandibe nguye yedwa abefundisi abaphume apha, andibazi noba ndingababala oobhishophi ndithi bangaphi namhlanje. Yinto ebenditheke kulaa bhishophu ebelapha ngoLwesithathu, ndathi akwaba bekuyabakho ubhishophu ozawubeka izandla aba bantwana. Oh. Yenzekile loo nto kuba bendinqwenela. Niyabona ke bantwana bam, andigqithe nje kancinci, ndilibele izolo ukuthi kuyanyanyezelwa babalo, uzukwenza andisenadyoko, uzukwenza idyoko ngoba mina nobabini ndayazi idyoko, nenza idyoko ufuna isigeyi, ufuna isidomu, indlela unyamazela umagatyana nguye lona olubabalo. Inkomo thina zazibotshwa yintombi yalapha ngaphantsi ecobosi, zazibotshwa inkomo zingene endimeni, zangena endimeni inkomo zitsale, zitsale kwaleka phakathi, inkomo yoyisiwe kukutsala ibheqe, kuthiwa sophukile isikeyi, athi utato la akuzukhululwa, faka ifalsi. Ewe ma. Faka ifalsi noba sekunzima kunjani, ayikhululwa inkomo makakeni endleleni, ufakwe ifalsi. Ubangani nobabalo nikhulisa abantwana laba bakasibara, engobeni abantwana bakasibara. Enkosi, ndiyabulela, Bishop. Hayi ke sibonge kakhulu. Masivale ngomthandazo. Uyawulungisa yonke loo meko, ngoba namhlanje nilungise zonke ezo nto zinjalo. Ungena ke kwenu apha ke siyakubulela kakhulu, uba ubhishophu, beningayindilindelanga uba ubhishophu Fitzwater.